ymwelwch â Phrifysgol Aberystwyth o'ch cartref. Ymunwch â'n diwrnod agored ar-lein. Gallwch wrando ar gyflwyniadau ar nifer o bynciau, megis ysgoloriaethau, lledu, ffïoedd myfyrwyr a llawer mwy. Darganfyddwch fwy am y cyrsiau rydyn ni'n cynnig wrth siarad â'n darlithwyr yn fyw ar-lein. Holwch fyfyrwyr presennol am fywyd myfyrwyr yn Aberystwyth. Gwyliwch daith o'r campws a thaith banoramig o'n lledu a chael blas go iawn o fywyd ar y campws ac yn y dre. Profwch Brifysgol Aberystwyth o unrhyw le yng Nghymru. Cofrestrwch nawr ar gyfer diwrnod agored ar-lein Prifysgol Aberystwyth.